Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn diaal nɛy ti naath diaal, cɛ in diaal nɛr kɛ malɛ mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal a guiy yɛn a thi̱n. Nɛr yɛ kɛ cäŋ Kuɔth kɛ yɔm ladä pi Sunday kä nɛy diaal ca cäŋ ɛmɛ ca cop ɛ kɛn kä malɛ kɛ cäŋ kä kɛl kä pay in diɔ̱k päthni. Lo̱c kɔn tɛth kɛ canɛ pay diɔ̱k canɛ jɛ cop. Ci kɔn cäŋ kä kɛl kä pay in diɔ̱k päthni canɛ jɛ cop kɛ mal. Nɛy diaal kɔn ci kuäärä Kuoth kɛ nööŋ rɛy cäŋ ɛmɛ tin ci yiëëkiɛn cop cäŋ ɛmɛn walɛ. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä cɛ Kuoth Nhial ca liak kɛ kui̱ tëkä duun kä jiɔ yɛn diaal ɛ ɣöö happy new month and happy Sunday kä nɛy diaal ɛn kɔn ca cäŋ ɛmɛ ca cop ɛ kɛn. Ɣän bä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö tëkä update ti bä ka̱m kɔn ci social media cɛ riɛɛr kɛ gua̱a̱th ɣöö run kä ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn bä cikɛ duɔ̱ɔ̱c ti go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö dee nɛy bɛ raar kɛ jɔwdun yɛn nɛy ti naath. Kɛ ta̱a̱ nan lät kɛ nɛ kɔn bä bɛ raar kɛ ɣöö bä yɛ ka̱m update kɛ tin kɔn in ca lat ciɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn in cia nɛ rɛy dhɔaaran. Kɛ nhiam ɛ ka̱n wä rɛy gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ka̱n ŋa̱t ɛ ka̱n lɛl ciɛ ka̱n ben kä information go̱o̱r ɔ bä la̱r kɔn. Ɛ ɣöö nɛy tin kɔn ciɛ nɛy tëë kɔn tëë cä la̱r yɛ cäŋɛ dan group of five people tëë kɔn tëë ca lat ɛ dan ca lat ɛ kɛn. Ci kɛn message diɛn ci kɛn ɛ fulfill ciɛ ca min an ɛ lat kɛ kɛn ca luäŋ kɛ lätni. Ram mi ci message ɛmɛ ciɛ luäŋ. Kɛ mi liŋ a jɛ kɛ kɔn ni da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ci wä jɔw mi luɔ̱n ɛ ɣöö jɛn ci nyin kiɛn tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn. Nɛy da̱ŋ dhieec ci nyin kiɛn tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn ba luäk ni nɛ kɔn piny. Ci kɛn kɛ ŋun. Ɣän bä ben kä information ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bä la̱r kɔn ce̱tkɛ min cia nɛn ɛ ɣöö cä dip dhɔaaran kä Mayom County ca play. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn diaal kɔ jɛn bi na bikɛ tekɛ li̱eŋ kä jɛn a liep yɛn a yɛn a iti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɔwä mɛ bek kä ŋa̱raar a ba raar kɛ jɔwä mɔ mɛn dan. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaal ɛ guan ɣöö kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ läri mi cikɛ nan kɛ internet ciɛ dɔ̱ŋ cikɛ riɛl guan tekɛ thi̱n la ka̱m kɛ kɔn message ɛ kɛn ba kɔn jiɔ wiaa lar ɛ jɛ naath ba raar kɛ jɔwä mi ca ŋun ɛ muktäb läri. Ba raar kɛ jɔwä mi ca ŋun ɛ muktäb läri kɛ duŋ köör nan a tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Abiemnɔm. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ tɛk ti ba bä lɛy rɛydiɛn ti bia tekɛ li̱eŋ thi̱n liɛn nɛy ti naath. Kɛ ɣöö ti kɔn lat kɛ rɔy wi̱i̱ kä South Sudan kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ mɔmɛn ciɛ nɛy ti kɔn kut te kɛl kɛ ay ɣöö kɛ kɔn nɛy ti jɛ rɛy thukä kä jäl kɔn rɛy kä mi cɔal i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ni ɣöö mi tɛk kɛ mi ca lat ɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱thdɛ ba la guäthdɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ liɛŋ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ canɛ liɛŋ thi̱n ɛn ɣöö ci youth tin kɔn ɛ cɔal kɛ youth Mayom County cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Abiemnɔm. Kɛn cikɛ wä ca Abiemnɔm ca guilɛ kɛn rɔn wani yes. Bi nɛ lar yes kɔn iri kɔn jɛ kä muktäb läri. Ɛn ɣöö jɛn yes cikɛ jiɛn kɛn youth ni kɔn cɔal kɛ youth Mayom. Kä kɛn cikɛ jɛ i̱ baŋ a kuec kɛ kɛ kumɛ ɣöö bikɛ jiɛn. A ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn cäŋ ɛ dan. Yɛn ɛ tin kɔn te li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä go̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱ŋ tin kɛ ɣöö derɛ liep dɔ̱ŋ dee Lam Puɔl Gabriel derɛ bä raar. Jiɔ yɛ ɣöö thilɛ warɛgak mi bä raar kä muktäb dan. An ci ɣöö ji̱ Mayom mi cikɛ ji̱ ay ɣöö kɛn kɛ ji̱ ay ɣöö duŋdɛ ɣöö jɛn ko̱r ɛmɛ tɛkɛ dääk kɛ ko̱r ti kɔn la kɔn ka tɛɛr. Ɛ jɛn kualɛ go̱r kɔn ɛmɛ ko̱r cuŋä min tɛr kɛ youth tin kɔn cɔal kɛ youth Mayom. Ɛ jɛn kunɛ yɛ lɛ go̱r ɛ wee jɛn ba bɛ lar yɛ. Youth Mayom tëëkɛ jɔw mi ca lat ɛ kɛn ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä ca kumɛ min cɔal kɛ kumɛ South Sudan ca ɣɔ̱ na kɛn. Kɛ mëë ca lat dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ mëë ca lat dee governor. Dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Commissioner dhɔaar diɛn nɛ dan nɛ ci mëë dan ciɛ lat ci kɛn warɛgak ka̱m raar kä cikɛ bä raar kɛ jɔw. Nɛy ni ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn. Ci kɛn kumɛ jiök ɣöö nɛ kɔ tëë kɔn tëë ca naŋ i̱ wa yiɛn kä ca naŋ. Go̱r nɛy justice ciɛ go̱r nɛy ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi na ruac kɛ kui̱ cuŋä nɛn ti ca na baŋ kɔn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn na̱k kɛ kä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wan. Ruac ɛmɔ ca nɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ci youth kɔn cɔal kɛ youth Mayom cikɛ bä raar kɛ jɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kɛ ɣöö jɛn ci kɛn nɛy tëë kɔn ɛ na̱k kɛ naath ɛ kɛn ci kɛn kɛ ka̱m jɔw. Ko̱r ɛ walɛ mɛmɛ ku tuɔɔk ɛ min ku ben ɛ ŋäraar kä jiön ɛ yɛ ɣöö thilɛ warɛgak bä raar kä muktäb dan in di̱i̱t ku la muktäb a i̱ ɣöö. Kä jɛn kualɛ jɛn ŋäc wä ba bɛ ruac thi̱n. Ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r youth tin kɔn i̱ cɔal kɛ youth Mayom te ca nɛ kɛ na baŋ. Nɛy tëë kɔn tëë ca na baŋ ci youth Mayom cikɛ jiɛɛn wa wä mɔ nɛnɛ ni kiɛn tëë kɔn tëë ca wä na baŋ. Thɔr mi cɔal kä Abiemnɔm ca wä guil kɛn. Mi luni ɣöö jɛn mi lar kä jɛ kä kua jɛ report ɛ täämɛ i̱ ko̱r ɛmɛ i̱ ko̱r a i̱ ɣöö thil dak a i̱ ɣöö mi ci ni kuɛɛr. Youth Mayom ciɛ White Army min te kä Mayom kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Mi tëëkɛ ɣa̱c ɣöö bi kueer kä bɛ wä kueer ni kɛ jɔak. Ɛ jɔw wee dan ɛ ca lat ɛ gaat. Ɛ jɔw wee dan ɛ ca lat ɛ citizen South Sudan tëë kɔn ɛ ca na baŋ. Ɛ jɛn ɛ tekɛ respond ɛ walɛ mɛ kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ youth Mayom. Ba raar kɛ ɣöö kɛn ci kɛn report i̱ ci ɣa̱c ɣöö cɛ ben cɛ naath cɛ kɛ wä na piny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mayom County. No. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci ni cop kä Mayom County. A jɛn a kualɛ jiön a yɛ ɣöö thilɛ warɛgak mi bɛ raar kä muktäb dan i̱ di̱i̱t. Thilɛ Mayom, thilɛ a i̱ ɣöö mi ci ni wä ɛ ko̱r youth tin kɔn i̱ cɔal kɛ White Army. Kɛ White Army ciɛ dee in bo̱r ji̱ Mayom tëë ca nɛɛkiɛn ca kä na baŋ. Kä ruac mi ca lat ɛ kɛn ci kɛn ji̱ kumɛ jiök kɔn go̱r nɛ yɛ ɣöö jɛn ba nɛɛkɔ tɔ̱tɔ̱. Ri̱th ɔnɔ na̱k kɛn kɛ ba lat. But cɛ kään thilɛ kɛ respond. Ɛn walɛ mi cikɛ ku jiɛɛn kä cikɛ ku wä gua̱a̱rdan ɛ ca nɛɛkiɛn ca nɛ thi̱n nɔm derɛ lɛ la duer nɛn ti ca ruac ca lat ɛ kɛn. Mur ni ɣöö jɛn ɛ ko̱r cuŋä kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar. Jiök ɛ yiëë ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a ca bi naŋ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ naŋ la̱t kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö ci ɣa̱c ɣöö bi cuɔp, ciɛ ɣöö ci ɣa̱c ɣöö bi kueer. Duundɛ ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci ni jiɛɛn. Ɛn tämɛ jaa ci tuɔɔk ni ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ nööŋ kɛ damɛ. Min ca ku ka̱m ɣɔɔ da̱a̱k kɛn ko̱r ruac mɛ ɛ mi ca lat. Duŋ mi kɛ citizen kä ŋäc kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat dhɔaar ti kun a concern kɛ tëkdiɛn. Ciɛ dɔ̱ŋ dee feeling diɛn bɛ dee luɔth ciɛ dee respect ɛ kumɛ wei mi cɔl rɔ dee kumɛ wei. Kɛn pa̱nykiɛn ca dee lony ni dee ni ba kä jiö cɛ kɛ mi ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛ tämɛ ca Pul Ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔ da̱a̱k. Ɛ wä bɛ wä nyieny kɛ Mayom County. Muruni ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn an a banɛ kulɛ guiy na mɔ kɔn i̱ ti diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ nath. Banɛ ku guiy in tämɛ kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ nath kä banɛ tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö kɛn i̱ ti ti kɛn i̱ ti wa guil inɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn i̱ te kɔn i̱ ca na cikɛ jiɔ̱ɔ̱k kɛ naath. Kä kɛn pa̱nykiɛn kän kɛn a kän ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ bikɛ jiɛɛn la nɛy ti thil luth cikɛ jiɛɛn. Ala nɛy ti kɛn pa̱nykiɛn ca ciaŋ cop ca nyuɔth a kɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Mayom County. Ca ciaŋ cop ca nyuɔth a kɛn. Cikɛ rɔ jɔli kɛ bä raar mëë ca nɛɛkiɛn ca kän nä kän kɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä ca na ka̱m warning a kɛn. Duŋ mi ɣɛ kumɛ mi go̱o̱rä jɛ ɣöö kɛn citizen diaal ti la nyin South Sudan ba kä ka̱m tëkdiɛn mi cɔal ɣöö ba kä la ka̱m kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛmɛ cɛ dee tuɔɔk today. Mi luni ɣöö kɛ ɣöö kɛn ca kä dhuat kä guɛy kɛ jɛ ɣöö jiök kɛ kuɛm a lɛl ma kuɛ a lɛl ci ji̱ na cikɛ jiɛɛn kä ca mɔ wä mɔ nɛnɛ kiɛn ca wä gulɛ kɛn. Mi luni ɣöö youth kɔn cɔal kɛ youth Mayom County cikɛ jiɛɛn kä kɛn pa̱nykiɛn ca wä mɔ nɛnɛ ca wä gulɛ kɛn. Jɛ ruac in lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛn a ca ni report ɣöö tɛkɛ ɣa̱c ɣöö mi ci ni wä thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci kuɛɛr. Kä thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci jiɛɛn mi ci ko̱r kap kä Abiemnɔm nɔ. Thilɛ ɣa̱c ɣöö mi ci ni wä. Liɛŋ aŋä gɔaa kä a liɛŋ kɛ kɛn ji̱ South Sudan tin kɔn la kac kɛ ka̱cni kɛn. Ɛ do̱o̱p kɛ kui̱ kä ɣöö ci youth Mayom kɛn ci kɛn request cop kä cɛ kɛn ka̱n kä respond. But cikɛ jiɛɛn pa̱nykiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö wa wä mɔni nɛnɛ kiɛn wa guilɛ kɛn. Lia̱a̱ nan tuɔɔn walɛ dhɔr mi cɔal kä Abiemnɔm ciɛ mɛ latkɛ ɛ jiäk luaac kä gaat Mayom tin kɔn cɔal kɛ youth. Ɛ jɛ ruac nan go̱o̱r a ba la̱r yɛn amɔ yɛn social media kä jɔmɔ ba raar kä muktäb läri. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba bɛ la̱r yɛ kɛ ɣöö dee yɛn ɛ guic ɛ ɣöö ŋu mi derɛ kään thilɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö thilɛ kɛ respond. Ba raar kɛ jɔw a i̱ ɣöö ciɛ ba raar kɛ jɔw mɔ mɛnɛ dan ɣöö ɛ respond ɛ kamɛ yɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn ba kä guɛy lɛ min ba la̱r yɛ gɔaa ɛn puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ciɛ ni ɛn puɔ̱nydɛ Mayom tɛkɛ ɣa̱c ɣöö ba kä guɛy lɛɛr ma bä Pul Ja̱ŋ bɛ ben ɔ kɛ ɣɔɔdan nan ca lɛl ɛ kɛn ba cuɔ̱ŋ ɣa̱c gɔaa ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn gua̱l kɛn ɛ kɛ ɣöö go̱r kɛn ɛ ɣa̱c ɣöö kɛn. Ba kä guɛy lɛɛr kɛn youth Mayom ka̱n kä päl. Duŋdɛ ɣöö mɛ tuɔɔn tämɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɛ te thi̱n ɔn tämɛ kän ŋuɔk kɛ youth. Ŋot dee la ɣöö kän ɣa̱c ɣöö kän ɛ respond. But bɛ respond anytime soon mi wä kɛ wä ben la wä kɛn pa̱nykiɛn a ba go̱r jɛ wä kɛn pa̱nykiɛn a ba naath a ba kɛ lät kä mi jiɛ ciɛ kɛ mɛ ca naath ca kɛ na baŋ a kɛn. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö kɔn tɛr kɔn amal kä tɛr kɔn cuɔ̱ŋ na. Kɛ nɛy tëë kɔn nɛy ci li̱w kɛ nɛy ti kɔn go̱ tin tɛr kɔn cuɔ̱ŋ yɛn kɛɛl kɛ gaat kɔn kɔn diaal ca nɛ gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱o̱rä ba la̱r yɛ kä jɛn jɔw bäk raar kä muktab dan ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bia li̱ep kä ɣöö dee warɛgak derɛ bä raar kä dee ri̱wdun ɛ guiy ɣöö dɔ̱ŋ ca min te kä ma yɔɔm ɛ ka̱n ɛnɛn naath ɛ guiy. Ja guiy ɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛliw gua̱n diaal kɔn ɛ tɛth thi̱n. Pul ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔ da̱a̱n tämɛ canɛ jɛ ŋa̱c ce̱tkɛ min cia liŋ mi naan kä gatdan ciɛ kä däman naan ni Gatluak ɛ thuɔ̱ɔ̱m mi naan ca lat Gatluak. Ca ka̱m ɣɔɔ da̱a̱n ca jiɔ ji̱n bi jiɛɛn lakin ca ŋa̱c bä muktab a i̱ ɣöö ɛn ɣöö Pul Ja̱ŋ ca ka̱m ɣɔɔ da̱a̱n. Ma bikɛ ku jiɛɛn ɔ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba yuth ma yɔm ti tɛɛr kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ba kuunä. Ɣän cɛ kua̱ŋ gua̱a̱th ɛn ɛmɔ. Mɛ luni ɣöö mi tëëkɛ a i̱ ɣöö bi kuäär bikɛ a i̱ ɣöö cu kuäär. Mi tëëkɛ a i̱ ɣöö bi kuäär bikɛ a i̱ ɣöö cu kuäär. Ɛ credit ɛnan ca lat ɛ gaat ciɛ duer ɛnan min ca lat ɛ kɛn ji̱ kumɛ. A ca ni lat ɛ kɛn ɛ a i̱ ɣöö a ca ni lat ɛ kɛn ɛ a i̱ ɣöö ɛ duer ɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn. Mëë ca naath bɛ pär kɛ mi naŋ kɛ kɛ i̱ wakä la kä thiec in kä cua kɛ näk kɛn ji̱ naath pua̱nykiɛn ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ci jiɛɛn. Ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn ɛn go̱o̱r wa ba la̱r yɛ a jɛn ɛn an ba la̱r yɛ. Kɛ youth Mayom County tin kɔn te ko̱r kɛ naath kɛ ko̱r i̱ ci miɛc ni ma wa̱r ɛmani ɛn tämɛ. Ja thi̱n ŋot ɛ yɛt. Ja thi̱n ŋot ɛ yɛt. Kä Mayom County mi wä kɛ wä ben nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Pul Ja̱ŋ mi wee ben ba support. Yes, ba support. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti ca cuɔ̱ɔ̱ŋ ca go̱r ɛ kɛn kä kumɛ ba support. Lakin ŋot ɛ yɛt thilɛ nɛy ti ci ni kuäär. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱r a ba lar kɔn kä jɛn jɔw ca ŋä jakä jɛ muktab dan ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n kuɛ cia kä jɛn ba cup kä nɛ kɔn diaal. Go̱o̱r jɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n but wäŋ diaal ka thi̱n wäŋ diaal a kɔn a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Cuɔ̱ŋ na kɛɛl kɛ youth Mayom. Cuɔ̱ŋ na kɛɛl kɛ youth Mayom County. Cuɔ̱ŋ na kɛɛl kɛ kɛ. An mi lɛt yɛn a kä a bim nɔm jɔc jɛ ɣöö yɛn pa̱nykun. Kɛ yɛn naath. Ci lɔc na tɛth kɛ yɛ. As a nɛy tin caap tin kɔn in ciaŋ kɛ jiäk ɛ kumɛ mi jiääk. Kumɛ mi ci pëël. Kumɛ mi te tut kɛw thi̱n kɛnɛ gaat min cuëël. Kumɛ mi jiääk nan te kä Jubɛ. Min te gaat buli ti mi̱eth rɛydɛ. Min te mi̱eth buli rɛydɛ. Ca gaat Mayom County ti la caap tin ŋa̱c kɛ kɛ kɛn wä kɛ nuääri. Ca kä jɔr naath ɛ kɛn. An naath ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Gaat Mayom naath ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Cuŋ do̱run kɛɛl kɛ yɛ. Gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. So jɛn jɔw bɛ ŋa̱ raar nɔmɔ kä go̱o̱rɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn a jɛ ruac ca ŋa̱ jakä jɛ ɛ ji̱ läri ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti bä bä raar kä muktab di̱i̱t kä warɛgak nan bia nɛn kä gatdan i̱ Lam Paul Gabriel ciɛ kä gatdan i̱ Cuɔl Duel. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ kɛn nɛy ti da̱ŋ rɛw ti kɔn ɛ te te piny. Ti kua kɔn la jiök kɛ kɛn ɣöö kɛn mi cikɛ thiɛ gua̱a̱th ba kɔn jiök wiaa raar kä ba wä la̱r na ba mi riaŋdɛ wä jiök wä raar kä ba wä la̱r na ci jɔw mɛ ben kä muktab dan kɛ ɣöö ba la̱r yɛ. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö kac kɛ kac ɛ kɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ a jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ cä la̱r yɛ mɔ ba bɛ ley ni jɛ yɛ. Ɛn ba bɛ ley ni jɛ yɛ ɣöö ko̱r in tɛ̈rkɛ ɛ ko̱r gaan tëë ca nak baŋ. Gaat tëë kɔn tëë ca nak baŋ gua̱a̱r nan ɛ tekɛ thi̱n kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn kɔn ca thiec today. Ca wä mɔnikiɛn wä yiɛc. Kɛ wä kɛn ca kɛ den na ja̱ŋ kä bɛ kɛ kuɔ̱ny ni jɛn kä bɛ kɛn ca wä mɔnikiɛn guil kukɛ la gaat ca dap nɔn ciɛ kɛ gaat ka̱n dap. Kɛ gaat ca dap ciɛ kɛ gaat ka̱n dap mɛ luni ɣöö gaat Mayom County tëë kɔn ca kɛ dap ciɛ kɛ ja̱ŋ. Ca kɛ dap ciɛ kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn an a lar yɛn ɛmɔ so bä rɔɔdä ga̱r raar ci la ruac mi di̱i̱n bä kuɛn kɛ yɛ ɛ jɛn information ɛ bek kä kɔn diaal kä kuɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn bi nɛ kɔn tekɛ liɛŋ thi̱n. An wäŋ diaal ka kä Mayom County. Wäŋ diaal ka kä Mayom County. Any step mi Pul Ja̱ŋ ɛ kuany. Any step mi Pul Ja̱ŋ ɛ kuany kɛnɛ kumɛ dɛ kɛɛl. Bä rɔɔdɛ nyɔt ɛn Bentiu kɛɛliw. Bentiu kɛɛliw bä rɔɔdɛ nyɔt. Kɛn diaal ka cuŋä ka kä stand by duŋdɛ ɣöö jɛn banɛ ja̱rɛ cuŋä ce̱tkɛ mi la kɔn a läni wän. Banɛ ja̱rɛ cuŋä ce̱tkɛ mi la kɔn a läni wän. Mɛ luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lät kä Mayom kä ruaadɛ ma bɛ tuɔɔn ɣöö kɛn bikɛ ben ɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ plan ŋäc kɔn diaalɛ mëëdan ca kɔn la̱r yɛ kä ca la̱r yɛ gatdan ɛ Gatluak. Ɛn ɣöö kɛn kɔn ca kɔn la̱th kä li̱th. Kɔn ca kɔn la̱th kä li̱th kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɔn la̱th kä li̱th. Ala ɣöö jɛn mëëdan ɛ cikɛ wä. Ro̱l Gaa-jiök ciɛ rɛy Ji̱käny. Mëë ca Ji̱käny ca dhɔriɛn ca dä. Ci kɛn mëë la̱t kɛ kɛn ca la̱t ɛ kɛn. Ca wee guut ca ti. Ca wee cikɛ da̱n kɛ nɛy tɔ̱. Cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Pangak. Cikɛ jiɛn ala wä kɛn cikɛ wä kä Pangak. Ca lat yɛn ɛ dan a walɛ kä Pangak ɛ kɛn ca lat ɛ kɛn cikɛ wee yiɛth. Cikɛ ben rɛy lɔɔkä. Ca mi lat kɛ kɛ rɛy lɔɔkä ci wee yiɛth. Next ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ɛ Mayom. A jɛn ku tekɛ nɛmɛ today. Kä jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ mɛ na̱k kɛn ɛ gaat tëë kɔn duŋ mi kɛn nɛy ti ca jɛ go̱o̱rɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn gua̱th ti kɔn ɛ guɛc kɛ kɛn ɛ ba ti te target yɛn thi̱n bi duundiɛn bɛ cop guäthdɛ. Duŋ Mayom ɛ cäŋ ɛ dan dee respond. Dee respond kɛ ɣöö ci gaat tin kɔn i̱ cal kɛ gaat Mayom County. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ruac kɛ ɣöö kɛn ba cuɔ̱ɔ̱ŋ ba la̱th guäthdɛ. Cikɛ ruac kɛ kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ la̱th guäthdɛ. Ji̱n ma cɔɔl ŋa idiot ɔ, ciɛ ŋa idiot. Ɛ ji̱ la idiot ɔ. Ɛ ji̱ la idiot ɔ, okay. An platform ɛ ciɛ gua kuethä. Cu rɔɔdɛ nyɔk ɛ kueth. Mi wɛ wä tɛn ɛ ba ji̱ block, okay. Cu rɔ nyɔk ɛ kueth. Ɛ wec nɛn ti thiath thiath, wec nɛn ti wäth, kɔn kɛ kɔn nɛy ti wäth. Lɔni wä ci nɛy dual ciek kɛ ciek kɛ group dun. Mi ji̱n ciek ja̱a̱ni, ciɛ bi ji̱n nyɛ ja̱a̱ni. Okay, ciek ja̱a̱ni. Ci lar nɛmɛ. Ɛ ŋän ciek wuni, ma nɛn ɛ ŋämɛ, ŋän ciek wuni pa̱ny. Ɛ ŋän ciek wuni kä ŋän nyiman wuni. Okay. Cɛ dee mɛ kueth ciek kɛ buɔc mi cɔal kɛ ja̱ŋ. Kän wec gua̱a̱r rɔɔdɛ wä kɛ jur Jinub Sudan go̱r kɛ jɛ kɛ nuäär. Kä ma nɛn tɛn bi bɛɛr cuɔ̱ŋ kɛ nuäär. Liak rɔɔdɛ kɛ ca ŋä dap wi̱i̱ mi bum. Thilɛ mi cia ni lɛl yet. Okay. Cu na wä nyɔk kɛ kueth wi̱i̱ na nyɔk kueth na ba i̱ woc kä group. So jɛ ruac nan lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö na wec gua̱a̱r wanɛ kɛ wä nhiam kɛ la nan lɛt kɔnɛ kä waŋ nan te kɛɛl kɛ Mayom County. Ci plan diɛn cɛ pɛn guäthdɛ. An ma bɛ tuɔɔkɔ gua̱thni kɔn diaal ma bɛ tuɔɔkɔ. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ wä kä Mayom ɛ bikɛ cop thi̱n. Ɛ bɛ kän ca rɔ̱diɛn luäk. Kɛ video ɛ dan ɛ ca thop ɛ ci gaan Mayom ɛ lat ɛn ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy ma näk nɛ kɔ da̱a̱r ɛ wä. Ma näk nɛ kɔ ma gua̱a̱m ɛ thilɛ mi ca lɛl ɛ kɛn. Go̱o̱r nɛy ɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn citizen. Kɔn kɛ kɔn citizen kä South Sudan cikɛ ben raar ca rɔ thiec. Ci kɛn kumɛ mi nan kɛ ɣöö jɛn cäŋ ma ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. Cäŋ ni ma ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. Canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ku kɔn ɛ ɣɔn a kɔn ɛ ti diaal ɛ kɔn ɛ lätdɛ jiäk. Kɛ ɣöö bɛɛr South Sudan te wuk kä diɛ luth kɔn ɛ. Ci gaan Mayom cikɛ bä raar kɛ jɛn cäŋ ɛ dan kä jɛn puɔ̱nykɛn ka̱n kä loc. Jɛn ɛmɔ ci pɛn guäthdɛ ma. So jɛ ruac nan ben ŋa̱ raan nɔmɔ bä rɔɔdɛ ku gaat raar Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. An a Kuoth malä te kɛɛl kɛ gaat Buli. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. A biɛm nɔm. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ gaat Buli. Gaat Buli ti nuɔ̱ɔ̱ri. Tin ca kɔ a Buli, Buli, Buli jiɔɔ. Tin ca kɔ a Buli jiɔɔ. Buli kɔn in tin ca ŋuan ŋuan ni kɛn. Bi Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Thank you so much. Jɛn jɔw bɛŋ raar nɔmɔ kuanɛ liɛp. An bi Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Bye for now.